See kanal räägib perekonnast, kes tunneb rõõmu lühikestest ja pikkadest matkadest. Peaaegu igal pool on meiega kaasas ka meie veel üsna noorevõitu tütred. Võimalusel püüame ka välitingimustes kokates põnevaid retsepte katsetada. Soovitame häid reisisihte lähemal ja kaugemal Euroopas. Sekka võime degusteerida ka natukene õlut. Et eemalt näeb olukorda teinekord pareminigi, leidub kõiges ka mitmed droonikaadreid. Arvi nime kannab meie Respost ostetud minikaravan, millega reisime juba 4. suve. Kuid teinekord käime väljas ka talvel. Kui nähtu tekitab ka sinust soovi endale minikaravan hankida, siis mine respo.ee kodulehele, vali sealt endale meelepärane haagis välja ja tellimust kinnitades kasuta koodi ARVITEERJET. See kood annab sulle kohe 100-eurose soodustuse. Sügis on selline aeg, kus pidevalt on keegi haige. Kord on Mirt nohune, sisele kühib rahe või aevastab leen. Mina olen peres ainuke, kes enamus ajast on ikka tervise juures. Seegi kord juhtus nii, et loodusesse mineku soov oli küll suur, aga ainukesena sai minuga kaasa tulla rahe. Võtsime ette tee tuttavasse Padise külla. Esimest korda käisime sealses Kallaste talus aastal 2018. Toredast turismitalus sai kohe meie laste lemmik ja oleme nüüd käinud seal pea iga aasta. Videot pole kahjuks jõudnud teha, aga nüüd saab ka see viga parandatud. No Rahe, kas räägime? Jaa. Kas sa tead, kuhu kohta me sõidame? Ei. Mis selle koha nimi on? Ei tea. Head nalja teed seal? Ei. Kas Kallaste talu või? Jah, Kallaste talu. Aga mis loomad seal on? Lambad kindlasti, kitsed, kalkunid, jankud ja mida kõik veel. No väga lahe. Esimesel õhtul palju muud ei jõudnudki teha, kui asjad lahti pakkida, kuuma suppi keeta ja avastada, et kõik rahe kaisukad on maha jäänud. Õnneks saabus meile koha pealt abi. Unustasime maha kõik need asjad, kus olid sees, või tähendab see kotti maha, kus kohas oli sees siis rahe kaisukad. Aga siis tuli meile siia kass, kes on samasugune nagu meie kodukass. Rahe, mis sa arvad sellest, et kaisukad maha jäid? Ükskõik, aga seda kassi saab rohkem palju kui meie kodukassi, kui teda ei saaks või teda ei tuleks, siis ma oleksin lihtsalt kõrvaks jäänud. Ja siis, kui tema tuli, siis mul oli kaisukad ükskõik ja see kass, ta on täits. See on õnne ja ta lubab end rohkem paitada. Tõesti palju parem kass kui meie kodukass. Ja ta nii palju ei ärka, ta ei jää magama, tuli praegu meie arvisse, aga isa lubad teda siia praegu. Kallaste talu on rohkem tuntud ehk oma vabaõhu lava järgi. Kalju laval käivad esinemas vist kõik Eesti kuulsad muusikud alates Millersist ja Termikast ja lõpetades näiteks Taage või Lennaga. Lisaks erinevatele majutusvõimalustele, milleks on vähemalt 10 erinevat majakest, on neil ka palju tegevusi nagu lasketiir, ronimisrajad suurtele ja väikestele, batuudid, tasakaalulint ja mida kõike veel. Aga meie laste suureks lemmikuks on erinevad taluloomad. Rahe tegi sihukese triki, et kogus kõik nagu jäägid kokku, mis meil jäi nagu toidust ja leibadest ja mingi hommikusöögi, mingi munatükid ja asjad. Ja siis võttis need siia loomad juurde. Nüüd hakkab neid andma. Jänesepuuris on hea, siis kitsed ei saa ligi. Ja jänesed väga peale tükivad ei ole, et siis saab nagu rahulikult toita. Elab oma parimat elu siin praegust. Mõnus koht.
salaja saan sinu häälega jaks ma, salaja tee viidaks tee, salaja teen ennast peegelduseks veel, kui sa mind näed, siis libised käest. Nagu ütlesin, siis olen siin tegelikult juba 4. korda, kusjuures 3 neist olen käinud kas Mirdi või Rahega kahekesi. Panen siia taustale jooksma mõned tegevused, mida oleme siin minevikus koos teinud. Usun tegelikult, et paljudel meestel on see probleem, et lastega tegelemine on veidi raske. Sa ju armastad neid küll, aga lihtsalt need tegevused, mida igapäevaselt lastega tehakse, on ikka kuradi igavad. Leen näiteks suudab tunde lastega kriitidega värvida või klotse kokku panna, aga mind ajab see lihtsalt hulluks. Ja siis olengi nagu mingi tüüpiline molkus isa, kes istub lapse kõrval telefonis ja scrollib või midagi sellist. Aga looduses on hoopis teine asi. Ma võin lapsega tunde käia metsarajal ja rääkida putukatest, taimedest ja loomadest, lugeda neile ette RMK infotahvlid ja õpetada nii kaua, kui ükskord ussi konksu otsa saavad. Lapsed on ju nagu käsnad. Vahel on mitu nädalat või kuu mööda läinud, aga nemad dikteerivad sulle ikka ette täpselt need laused, mida sa neile metsarajal rääkisid. Kas mõnel vaatajatest on veel sama mure? Igastahes looduses olen ma ideaalisa, aga kodus ehk mitte nii väga. Olen öösse kisendav sireen, olen päris tasa, ootan tasa veel. Salaja saan sulle sosistada ma, nii nagu kuu tuules rääkida. Salaja saan sind nii enda poole ma, nii et sina ei tea, nii et sa ei tea. Kuigi olen öösse kisendav sireen, olen päris tasa, ootan tasa veel. Otse rääkida saan, kuid on vara veel. Paljul hüüda võin üle maa ja vee. Sind nii hüüda saan, kuid siis minema viib sind asjatu sõnade voog. No nii, tulime siia metsa seenele ja siis mõtlesime, et otsime üles ka Padise Linnamäe. Ja otsime ei leia, siis leidsime nüüd selle sildi siit ja siis saime aru, et olemegi Linnamäe peal juba. Sellepärast, et tundub, et see ongi selline looduslik mägi jõe veerel. Ja ma saan aru, et siin oli kunagi sadam. Et sellepärast ehitatigi siia see Linnamäe linnused selle sadama kaitseks. Ja see mägi on ikkagi päris kõrge. Et kui siit nüüd alla vaadata, siis noh, ma ei tea, puude järgi ma hindan, et siuke 10 meetrit kindlasti. Ja jõgi on väga madal, aga kui kalda äärt vaadata, siis harilikult on ta ilmselt veits kõrgem. Ja et võib mingi väikse laevaga olla täitsa laevatatav. Et ma arvan, siin kanuudega sõidetakse siiamaani. Aga siuke värk siis, jah. Ja isegi seeni oleme saanud. Mingid lehma- või lambatätikud, kurat, mina neil vahet ei tee. Aga igastahes need siuksed puravikulaadsed seened.
Selleks, et osta piletid, tuleb siia Padise kloostri külastuskeskusesse tulla. Kui tahad Padise kloostrisse minna, siis ühesõnaga tuleb piletid osta ja neid saab siis külastuskeskusest. Ja siin on parajasti just paekivi näitus. Et kahju, et ma Rahega olen, sellepärast, et Mirdi kõik kivid on Mirdi suur lemmik. Temal oleks siin praegu väga huvitav neid vaadata. Aga jah, siit akendest siis Padise klooster paistab sealt või siis linnus. Ja nüüd ma saan aru, et miks ma olen kogu aeg olnud segamini ajanud, et kas ta on nüüd klooster või linnus, aga ta ongi mõlemad asjad. Miks ma ütlesin, et nagu ma ajasin segamini seda, siis väidetavalt oligi niimoodi, et siis alguses oli siin puidust klooster. Alguses oli puidust klooster ja siis see Jüri ülestõu seal pandi põlema. Ja siis peale seda ehitati siia selline klooster linnus. Ja sellepärast ongi, et rahvas ütleb ka, et Padise linnus ja Padise klooster ja mul läheb see kogu aeg sellepärast segamini, aga põhimõtteliselt ongi klooster linnus. Olen öösse kisenda sireen. Olen päris tasa, ootan tasa veel. Salajas saan sulle sosistada maa, nii nagu puu tuules rääkida. Salajas saan sind nii enda poole maa, nii et sina ei tea, nii et sa ei tea. Kuigi olen öösse kisenda sireen. Olen päris tasa, ootan tasa veel, otse rääkida saan. Siin on ka üks päris lahe näitus nimega Vaikiv vennaskond. Et see on ka lastele nagu huvitav vaadata. Et ühesõnaga Silent Brotherhood siis. Et fotodel ja nendel tekstidel on siis kujutatud selle kloostri munkade igapäevaelu, et millega nad siin tegelesid siis. Et siis saab nagu vaadata pilti, lugeda alt ja siis rääkida lastele, et kuidas siis mungaelu on. Avastasin siin ühe põneva asja, et mida siis mungad tegid, et kuna vett ei saanud usaldada, vesi oli tihti pahaks läinud, siis nad jõid õlut. Et see on nagu kindel, et ühesõnaga joogivee puhtuses ei saanud kindel olla ja siis tuli juua õlut. Ja kui palju siis munga norm päevas oli kuni 6 liitrit. 6 liitrit õlut võis päevas juua munk. Ja mul naine vahel ütleb, et ära kolmapäeval, et kolmapäeval jood 2 purki õlut. Oi, Kaur. Võin üle maa ja vee, sind nii hüüda saan, kuid siis minema viib sind asjatud sõnade pool. Kui te arvate, et CD, vinüül ja kassett on surnud meedium, siis tegelikult ei ole, sest siin Padisel saab neid täiesti osta. Süsteem on selline, et see vendikas puhub,
sealt telgi vahelt on sees on ju see voolukaabel ja siis selle pliidivoolik läheb ka sealt sisse. Ja siis pliidil on see keskmine grilli osa soe. Ma olen mingi tund aega julgelt on see nüüd käinud siin. Ja noh, 0 kondentsi, midagi ei ole. Täitsa kuiv. Ja mingi mega mõnus soe on siin ikka. Ei taha välja minnagi. Ja kui keegi nüüd muretseb, et meil on ventikas vaiba peal, siis ei ole, et siin on tegelikult plekist taldrik all ja selle ventikal on ülekuumenemiskaitse ja ümberkukkumiskaitse ja kui me siit telgist välja lähme, siis me kindlasti lülitame selle välja ka. Aga jah, eks ta siuke 600-vatine ventikas on, et ega sellest talvel siin kindlasti ei piisa, et selleks, et talvel siin hoida sellist, noh, ma ei tea, mingit 10 kraadi vähemalt sees, et oleks veits mõnusam hommikul süüa teha, siis selleks oleks ikkagi mingit gaasisoendajat vaja, et mul siin mõned mõtted on, et võib-olla järgmises videos näitan teile juba. Et aga davai. Peale hommikukohvi oli aeg taas autonina kodu poole keerata, aga kuna käimas oli ka Poriguu festival ja Rummu karjääris oli avatud lombikohvik, siis otsustasime ka sealt läbi käia, natukene keha kinnitada ja mõtlesime ka mäe otsa ronida. See on lahe mägi või? Jaa. Kuidas sul meeldib Rahese mägi? Väga hästi. See on nii lahe ja suur nagu päris mägi. Eesti inimestel ilmselt pole mõtet Rummust pikalt rääkida, aga kuna tõlgime nüüd meie videod ka inglise keelde, siis on meile tekkinud juba mitmed välismaised jälgijad ja teen siiski lühikese ülevaate. Rummus asus nõukogude ajal avavangla, kus kasutati vangide tööjõudu, et kaevandada kõrval asuvast karjäärist paekivi. Mägi, mis territooriumil asub, ongi moodustunud paekivi kaevanduse jääkidest. Vangla tegutses edasi ka peale Eesti vabariigiks saamist, kuid kuna tegu oli väga vanamoodse asutusega, kus vangide tingimused olnud just kiita, siis aastal 1993 toimus seal ka suurem vangide mäss. Selle mässu rahustamiseks oli vaja isegi tuletõrje ja eriüksuste abi. Kui vangla suleti, siis lõppes ka vee pumpamine ning karjäärid täitusid nii kiirelt veega, et vee alla jäid ka hooned ja isegi kaevandusekskavaatorit ei jõutud minema vedada. Oma helesinise vee tõttu kutsutakse karjäärijärve ka helesiniseks laguuniks. Salaja saan sinu häälega jaks maa, salaja vee teevidaks tee, salaja tee ennast peegelduseks veel. Kui sa mind näid, siis libised käest. Kas mõnuled seal või? Kas on hea istuda? Jaa! No väga lahe.